chicos y chicas de YouTube, bienvenidos a mi canal. Y ahora les quiero enseñar este slime de agua. Y bueno, pues vamos a comenzar. Bueno chicos, ahora sí, ya está. Y miren. Oh my god, miren chicos, qué hermoso está este slime. Yo creo que este va a ser mi favorito de todos los que les he enseñado en los videos. Esperen chicos, un minuto. Es que yo vi un pelo ahí. Ahí está el pelo, ahí está el pelo, ahí está el pelo. Es un pelo chicos. A ver. Chicos, no se les pica de las manos. Bueno chicos, ahora sí, lo voy a sacar ya. Oh, tuvo la forma ondulada. Y como les dije, es slime de agua. Vamos a quitar todo esto de aquí porque ahí está mi mamá y me está viendo que estoy haciendo cochinero. Así que voy a quitar todo esto. Bueno, ahora sí, ya está. Se los quiero enseñar mejor acá. Y me encanta, chicos. No sé si a ustedes también les encanta, pero sí. Quiero que escuchen. Escuchen, escuchen, escuchen. Esperen. Escuchen. Digan en los comentarios si les gustó este slime. No. Y también digan en los comentarios cuál de todos los videos de slime, cuál slime les gustó más de todos los videos que les he hecho de slime. Digan cuál les gustó más. Mi favorito es este de todos los que he hecho. Solo que lo malo es que tienen que tener cuidado porque se le pegan pelos, basura, pero y se les ensucian, y por eso es lo malo de estos slime artificiales. Pero a mí me encantan los slime artificiales porque son como agua, son como de agua, porque miren, ya verán, miren. Ya verán. No se me despega. Necesito una producción. Miren. Ahora sí, viene el momento que todos han estado esperando. Oh my god, ¿escucharon? Y desde la isla de los dinosaurios. ¡Uy! Salió volando un pedazo. Bueno chicos, ahora sí, hasta aquí el video de hoy. Si les ha gustado este video, no olviden darme un like y suscríbanse a mi canal. Ah, se me olvidaba algo. Y miren, digan en los comentarios si quieren que mi hermanito haga un
un canal. Porque él ya sabe todo eso. Decir, ay, chicos y chicas de YouTube, ese es mi canal. Ya sabe todo eso. ¿Cómo se dice? Si le ha gustado el video, dame like. Dale like.